Karbi rong asar amai hang patek pen akimang laki rong rup kacilang long jiaphan akimang traditional village council pen traditional village course ichon cetik cesong bom bang bom lo lapen prek jamalong ripen rong asar ang bom tingwai cingsai amai padupon bom si pining aningkan suri ingkora hini aningkan anki indeng pilo karbi rong asar amai pining aningkan ningkan suri ingkora hini aningkan ke nijang karbi ang long arlo wothat lang so serdion aklam long si peman lapen indeng plik karbi rong asar amai nini aparman si ke peman pon pining aningkan ke aprangason prekcha rat amuluk ke ong lapen rong asar atung stami bang suri sosial rong asar chitong pon lapen lapuson amai muke bang ji arni stami misen pulote karbi rong asar amai peman pon verji lapen traditional village council lapen traditional village course lahini aja kong chilong letike kache song stami ing tonte lapen chesong bomlang pusi rong asar pen inte pon thadak so pun dikon lapen Sergio tamlong si piring talon pon tapi ini kan Tuhan si abu satu kan itu kawan lakin ke kalau tu nama sponsor arena tingkat ke hokom ke customer itu katanya itu bomlo dan tingkat lah kami itu bisa bukan dasar lapen village council kami karena nama sponsor para itu lapen kami kalau nong situ karena kita punya dia pasal itu dia pon lapen ke position nong ke doang situ arah apa si situ government itu hamkan itu dia pasal itu seperti dasar di bawah sana, main lah kita mungkin orang ada, tapi dia lah pun kemangan tapi ini cuma hidup kita dan kayak kita mereka. Kalau election dia tak ngerti loh. Election memang kecil lah kita election ke ini ke Junan mati election kita Julai aja itu sini list 7/7/17 dari sini kita yang kalau sebab Adiyata 7 lapen kiaci kota 7 Julai lah ya lapen anikan 17 nasi layan ki pilih lah sobrang election ki sir la village council pen la village court put hak lama ni thana lo la council pen ekdum ke appointment ke la so chip to April la chip lo la song mo si ke appointment pen la song drop to ile gong song to kan government pen lak ki tangka ki bije lang temak fix visit ni kali company to la so pi ban kala to chelong to la so tangka ki sari kuriya tangka la so ke non chief minister bang pen get appointment pi ini dah sebanyak dalam semua indengki ada saya main itu di juga hasilnya itu bukan siang pun diklaim kita pan kicun lahir tadi itu haji pemangku lapen ke itu kewang jilang biasa yang indengki dengan mah lahir tadi itu mana lapen ke mau ini juga kami mungkin ini kecepatan dalam kita mungkin datang lu jaya kan sebelum itu lah maksud kan projection lalu customer itu kan pada business council lakukan jadi itu lah sekarang bekerja lah ini jadi perlukan truk menjadi orang kasih ini kami ini pun truk kan itu karbi ini untuk produk truk potensi itu yang orang produk di potensi cukup jadi itu masuk itu masih sudah juga lah kita lakukan itu pada orang kalau vendor ini mau kita mau di tempat ini mau asosiasi culi sama kita lalu sampai itu dimana pun alam kita sampai itu bahkan itu harus dimulai karena asosiasi itu kita lah kena suatu mata pendidikan kira-kira itu semua ini kita barang itu loh kalau dalam itu sampai kita main orang kita asosiasi membimbingan kan langsung kita main itu berakhir
terus kami langsung kemudian akhirnya gitu. Nilitum rong asara phailok si bang tharo klehnia rong asara phai nilitum cheta lapen ke pinile thora bang ke nilitum rada mai pi labangso rada mai pi lo bang ke nilitum atau kan open mekar mithu do an rong asar tum jewan ben pinila bangso amai lo nilitum bang surip li bang surip ho ame kartum pen arong asar pen pinil bangso amai lo nilitum pachul lapen labangso amai lo nilitum pini nilitum CM sar alangli Dr. Tulam rong hang masih nilitum phapolo lapen alangli nilitum rong sartum phan lam nang than dekang mesen lapen nilitum phan alangli tuliram rong hang nang than dekang bangke nilitum phan traditional village court lapen traditional village council bangke prabjin pen nang pachun pipu bisa alangli lamchak lapen ke traditional village code bangke governor pen approval long elo lasib labangso traditional village code bangke non election ap kang bang nilitum phan exercise long po bisi alangli lamchak ngikan kita rong asara tu makan kapacing tu orang sai labang so aku tak kini alam cari tikon nak sambung nilitum rong saraphan kapacing thura warsai pulote labangke traditional village council lasi labangso traditional village council long si nilitum phan alangli ake hai CM tulang rohana pachun pamilo pulote lake rong ruke nilitum chingthur punji kisi labangso traditional village council pe nilitum theklo nang tum labang so Arbirong saramai towe pen nang pang chenglok kung sai mai pedupon lo nang se aku ke celat pen son nang cuma hin pen pedupon nilitum nora bangke aku ke celat ason bang nilitum abe lapen non nilitum hawara mai kesen sita dola lesilahai hawara mai sengep pen apisi tum celat hita celat di nora bangke nilitum kace song horpot kengkam kace jor hor bangke nilitum ka celat laku bang nilitum celat kela kita pininga bang kela dak go thal langsung pedupon lo ke bang gilang ning kana bang pada kadim si padu dan labang so putar nang tum pen kilo nilitum pini labangso amai long pen ki labangso alam bang nilitum pangdak pela lasi non ki doji nilitum executive meeting doji ala executive meeting central committee ahu nilitum labangso alam bang pangdak po singwai kalau pala kijut si la linia farman la kabirong saramai ke paman pon lo kupine ka siksa doin no nilitum thang da ka siksa abe lapen ke pining indeng pli cingrum rong sar cingrum amai pelong bangke an sosia ke mesin nilitum thekhlong nilitum botor bokan kono mesen lapen ke damtang ar bangke muni panci tong te puta pining weskar benglong bangke kitong piglo lapen weskar benglo arong sar pe mekar mit ta an sosie amek prang thupen itum rong sar kemang maja akachi songlo khalang nitum cherap dul kupsi nitum ning tipon si jakong chelong le bet ma kai biang long district ta nona bangke mingkan throk sike barta nang chok tanglo te wa phit sitame kai birong asara tunga bangke methanga jakong non puta chelong lelang kupi ke dolo la so puthak si nilitum kadok ave nilip nihang puta chinthong rong khang chingrum pet pen nilitum ta jakong che pherang nang popu che than chimum si pini ana bangke che song bom wang bom pen ingdeng phli ningkane se kamai pi anang lelo la pen pini ana bangke nilitum ka chetong ta amuluk ta ong muchot lo la pen kadok ave atok anu pen sitanang le dun pet lo la si ning thelo nilitum kai birong asara tuma phanke ekeber thip asondo nohok penon cetabok ceterai kece ahin pen punon lapu politikela ahin pen punon ekeber pondo ilitum rong asara jakong aphan ekeber pido laso puthaksi nona bangke nilitum rong asara tuman sitame doklip klelo methang jakong methang chelong nangpo lasi nilitum jakong cepherang po lasi kedok kawe rong asaran sitame lapen kalbi akhai putanglo pulotang te bangso kai birong asara mai long chingrum dun rek nang po lapen ke kai birong asara mai jong si bangso song jong si pini ki bup lo le putang te kai biang long along abang ke long le phelang bendang lok ang ton ta bang ekepet GC non abang ke ang thek dokok lo lapen nang nitum labangso song ni do labangso nang nitum ka chingrum bia panang tum abi pinang nilitum kai biang long rong asara mai lapen kai birong asara mai la pahini dokok la bangke nili tumang bong cethan cimum pen nona bangke claim rap penang usi nona prangan bang dopo la bangke nona bang alang litum makemang pen nili tum makemang isiwet la sopot si nili tum non kewangji anikana huda bang nikana se kamaya huda bangke yang litum kodok kawi pen akerap pen nili tum puthot elong wet achatai do pen si nang bangso achasong aphang japoming janali tum pen kemang bon puthak thanji ma nilitum
kemang po na bang kila puken lo ilitu karbi rong saramay mate ahin penakimang bang lapuro ang to nakimang bang thandam eduni sitame nilitum methanga ja kong chelong nang po methanga ja kong chelong pulo tangte la karbi anglong along VDC chairman bangso VDC chairman along UPP afan do mala so high afan bange directly nilitum rong asar tum hin pensilong nang ko la pen development rong along development ana bangke nilitum rong asar hin pen si chepari deng dun pen si claim ponlong nang po la pen thua bangke arona jutang along bangke nilitum akemang pon mate dak cheparai pon bang la pui khen lo non bini bendang lo ephang ke bang jian Adama sara long pusitame ilitum pinual arong e ponglong lelo lapen ke kupine ahoton sang phera tonason noklang atibukason deng ponglong lelo lake bong chin bong prok asimbul mate arjan si ilitum tar ponang popusi cerai lo athe lake itum ke ho kai binang plangjong penonanta itum bong chin bong prok asosi cipuwom bang so joine si nilitum mat hadam lo lake thorom ke thakalam kali lapen la bong chin bong krok aso pot si nilitum adama sara bangke nilitum bong chin bong krok asimbul si an ponang po lata isilo lapen thua bangke isi bangke la pulo ilitum injir maratum kona sofan ke dojok ilitum kacing hona joine kurjon ke pon kapasu pon hai hui ta ilitum ajutang along do tewa phitsita pini benan para bangke bang so jutang abang ta open si bang sofan paso pon long lelo la bang ta nilitum dak rong saramai pen cerai lo lalu lipudang te ilitum asong jiratum sitame akhai kapre kapan pacang num delo la pen ilitum along le phelang ta kon kelo lalu isi bang